الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله المجتبى وأوليائه المرتضى وأصحابه المقتدى أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوة الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه دائما أبدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Très chers frères et sœurs en islam, alhamdulillah, nou remersie Allah tabaraka wa ta'ala ki pe donn nou lokazion pou et prezan e dan sa ler iftar la, nou partaz enn tipe konesans e anmemtan nou fer dua avek Allah, ki Allah tabaraka wa ta'ala li aksepte nou roza, li donn nou barakat, bienfe, vertu du mois de Ramadan. Amin, thumma amin. Azordi, topik ki mo anvi explike, se enn tipe kouma nou pas nou Ramadan. Ki bann kiksoz ki bann oulama finn explik nou ki nou kapav fer dan lemwa de Ramadan pou ki nou gagn maximum thawab. Tre souvan, boukou bann frer, boukou bann ser, zot demande dan lemwa Ramadan ki bann wazifa, ki bann ti tasbihat nou kapav fer, kot ladan zot kapav tir benefis. Bann oulama, zot dir ki lematin, kan nou terminn salatul fajr, kan enn dimoun finn terminn salatul fajr, sa dimoun la, avan ki li deplase e ale, li fer enn ti tasbih. Ki tasbih li fer? Li lir Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met boukou lanfaz lor sa wazifa Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan bann ahadith li mansione, li dir, le moman ki Dajjal pou vini. Dajjal, avan ki li arive, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, 3 an avan, kantite lapli ki abitie tonbe lor dunia, Allah tabarak wa ta'ala pou diminie sa kantite lapli la par enn tier. Later so bann prodiksion ki li done, vedir nou gagn legim, nou gagn fri, tousala pou diminie par enn tier. Vedir nou pou gagn lapli de tier lor dunia e nou pou gagn bann prodiksion tel ke legim e bann fri lor dunia, nou pou gagn li de tier. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, kantite bann zanimo ki nou abitie gagne, ladan nou pou gagn selman de tier, enn tier ladan pou mor. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mintnan, kan res 2 an avan larive de Dajjal lor sa dunia la, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, lapli lor dunia pou diminie par de tier, vedir insan li pou gagn selman enn tier lapli. E prodiksion ki later abitie done, vedir legim, fri ki nou abitie gagne depi later, nou pou gagn selman enn tier. Kote bann zanimo, pou ena de tier de bann zanimo pou fini gagn zot lamor, pou ena selman enn tier pou reste. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mintnan, sa trwaziem lane la, li pou bien difisil. Sa trwaziem lane la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kantite lapli ki abitie desann lor dunya, vedir nou pa pou gagn mem lapli ditou. Pa pou gagn lapli. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kantite prodiksion ki later abitie done, an term bann fri, an term bann legim, tousala pou termine, vedir ni pou ena lapli, pa pou ena delo, e ni anmemtan pou ena bann prodiksion dan later tel ke fri, tel ke legim, pa pou ena nanye. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann zanimo pou mor, pa pou ena zanimo. Bann sahaba demande, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, be kan pou ariv sa lepok la, avan laparision de Dajjal, kouma insan pou viv? Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, insan pou viv avek tasbih. Insan pou viv avek tahmid. Insan pou viv avek takbir. Ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, insan pou viv avek tasbih, insan pou viv avek tahmid, e insan pou viv avek takbir. Ki sela ve dir? Kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir insan pou viv ar tasbih, pa ve dir nou pran tasbih dan nou lame, nou pran sa bann lagrin la, nou manze. Non, a okenn moman nou Rasoul pa ve dir sa. Ki nou Rasoul pe dir? Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir insan li pou viv avek tasbih, ve dir Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Kan pou ariv lematin, insan li pou gagn so lafors par Subhanallah, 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 Subhanallah. Li pou res dir Subhanallah. Sa Subhanallah, li pou azir kouma dir enn peti dezene pou sa dimoun la. Donk, bann oulama finn rekomande lematin, apre namaz Fajr, sirtou dan lemwa de Ramadan, nou lir tasbih Subhanallah. Si nou kapav lir li 100 fwa, nou lir li 100 fwa Subhanallah. Apre namaz Zohar, li rekomande, bann oulama finn ankouraz nou pou lir Alhamdulillah. Nou lir 100 fwa Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir insan li pou manz tasbih, insan li pou manz tahmid. Tahmid ki ve dir Alhamdulillah. Kan dimoun li fer Allah so hamd, so eloz, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Donk, lematin nou dir Subhanallah, Fajr, Zohar nou dir Alhamdulillah. Bann oulama zot dir, apre Salatul Asr nou fer enn lot wazifa. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Nou res fer tasbih, la ilaha illallah, Allah so zikr, la ilaha illallah, nou lir li 100 fwa. Bann oulama zot dir, apre namaz Maghrib, kan namaz Maghrib fini, nou asize, nou lir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nou lir sa 100 fwa. Mo refer recap. Lematin, Fajr, nou lir 100 fwa Subhanallah, Zohar, nou lir 100 fwa Alhamdulillah, Asr, nou lir 100 fwa La ilaha illallah, Maghrib, nou lir 100 fwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bann oulama zot dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki sa lane avan laparision de Dajjal, insan pou manz trwa kiksoz. Pou manz tasbih, mo'nn dir ou tasbih ki ve dir Subhanallah. Insan pou manz tahmid, tahmid ki ve dir, mo'nn explik ou, Alhamdulillah, Alhamdulillah. E trwaziem, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, insan pou manz takbir. Takbir ki ve dir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa bann wazifa la, sa bann tasbih la, sa bann zikrullah la, pou donn nou lafors, pa selman pou kapav et vivan, an mem moman pou konbat Dajjal. E bann oulama zot rekomande, kouma nou pas nou mwa Ramadan, apre Salatul Isha, avan ou al dormi, ou lir 100 fwa, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kan nou met tou dan enn pattern, li pou vinn absoliman, nou pe dir, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sa long tasbih la, sa long zikrullah la, kot ena istighfar tou ladan, nou'nn kas li bout par bout, nou'nn lir li apre sak namaz. Bann oulama finn rekomann nou fer sa dan lemwa de Ramadan, kouma nou pe pas nou mwa de Ramadan. Osi, lemwa de Ramadan, bann kiksoz ki nou kapav fer ankor pou nou gagn maximum thawab, li rekomande apre Salatul Fajr, nou lir soura Yasin. Enn tradision dan boukou bann masjid, nou lir soura Yasin, ena boukou barakat ladan. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Qalbul Quran", leker Quran, se kwa? Se soura Yasin. "La yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wad daral akhirah." Pena okenn dimoun ki pa lir sa soura Yasin la, me an retour sa dimoun la kan li pe lir, ki li pou gagne? Li pou gagn Allah tabaraka wa ta'ala so faver. E sa dimoun la, li pou gagn axirat sa dimoun la, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Illa ghafarallahu lah." Sa dimoun la ki li pe lir sa soura la avek enn bi, avek enn lespri, an retour, o Allah, mo bizin ou faver. An retour, Allah, mo bizin darul akhirah, mo bizin axirat mwa, Allah tabarak wa ta'ala pou pardonn sa dimoun la, li rekomande nou lir soura Yasin toulezour lematin. Ena Ramadan, pena Ramadan, nou lir soura Yasin. Me spesialman dan lemwa de Ramadan, vi ke osi nou dan enn konfinnman, kot mazoriterman boukou bann dimoun pe work at home, zot lakaz, nou kapav lir soura Yasin. Nou rant dan nou lie de travay, kot nou travay laba, avan nou travay koumanse, nou kapav lir soura Yasin, li pa pran boukou letan, 5 minit li kapav pran pou nou lir soura Yasin, lir soura Yasin, ena boukou barakat ladan apre namaz Fajr. Dan bann shajara, kan ou pran bay'at avek enn pir murshid, dan ninport ki silsila, ke se swa li Qadriya, ke se swa li Ashrafiya, ke se swa li Naqshbandiya, Suhrawardiya, Shazili, ninport ki bann salasil ki ena, kan ou finn pran enn bay'a, bann oulama pou explik ou barakat sa bann tilawat la. Apre namaz Fajr, nou lir soura Yasin. Apre namaz Zohar, li rekomande, si nou ena letan, nou lir soura Fath. "Inna fatahna laka fathan mubina." Li enn tipe long soura la, me nou lir li pou ena boukou barakat ladan. Si nou ena letan, nou lir li apre namaz Zohar. Bann oulama, zot finn explik nou, apre namaz Asr. Apre namaz Asr, nou fer tilawat soura An-Naba. Enn ti soura sa, soura An-Naba. Li trouv dan 30em sipara. 30em sipara koumans par sa mem. "Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun." Nou lir sa soura la, li pa long, enn ti soura. Pou enn dimoun ki konn li par ker, dan 1 minit li kapav terminn li, me si enn dimoun li pa konn li par ker, li kapav pran so 3 ou 4 minit pou li lir sa soura An-Naba la, enn ti soura, fer zefor aprann li par ker sa soura la. Li rekomande apre namaz Asr, nou lir sa soura la, pou ena boukou, boukou barakat dan nou lavi, nou pe pas lemwa Ramadan dan ibada. Apre Salatul Maghrib, li rekomande pou nou lir soura Waqi'a. Soura Waqi'a, apre namaz Maghrib, bann oulama finn konsey nou. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qara'a souratal Waqi'a." Selwi ki fer resitasion soura Waqi'a, kulla laylatin, sak lanwit. Lanwit vedir apartir namaz Maghrib finn koumanse, nou rant dan lanwit, kulla laylatin, lam tusibhu faqatan abada. Sa dimoun la, li pa pou gagn okenn difikilte, okenn problem dan so lavi, sa dimoun la, selwi ki lir tou le swar apre Salatul Maghrib, sa dimoun la, li lir soura Waqi'a. Li lir soura Waqi'a, insha Allah, par barakat souratul Waqi'a, pou ena barakat dan so lavi. E apre Salatul Isha, mintnan, avan ki sa dimoun la al dormi, li rekomande lir soura Mulk, seki nou apel Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Suratun tabarakun hiya al-mani'atu min adhabil qabr." Ena enn soura ki ena boukou barakat ladan. E sa soura la, ki soura sa? Soura Tabarakalladhi hiya al-mani'a. Se kelke soz ki anpes nou, enn baryer, enn mani'a min adhabil qabr. Li anpes nou pou gagn azab dan nou qabr, kan enn dimoun li lir soura Mulk avan li al dormi aswar. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna suratan fil Qur'an 30 aya." Dan Qur'an, ena enn soura kot ena 30 verse. Dan Qur'an, ena enn soura kot ena 30 verse. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Shufi'at li rajulin hatta ghufira lahu." Sa soura la, li pou fer shafa'at pou sa dimoun la, li pou intersed pou sa dimoun la, Tan ki Allah pa pardonn sa dimoun la, vedir selwi ki resit sa soura la. Enn selwi ki tou le swar, li abitie resit تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير, li fer sa net, konpletman, avan li al dormi. Le zour Hashr, sa soura la pou prezant devan Allah e li sa soura la, li pou fer shafaat avek Allah tabarak wa taala. Li pou dir, "O Allah, sa dimoun la ti pe resit mwa lor dunya. O Allah, mwa, tabarakalladhi, mo fer shafaat pou sa dimoun la. O Allah, fer sa dimoun la rant dan Jannah. O Allah, fer sa dimoun la rant dan Jannah." Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "حتى غفر له", tan ki Allah pa pardonn sa dimoun la, tan ki Allah pa admet sa dimoun la dan Jannah, tabarakalladhi, li pou koz avek Allah, li pou dir, "Allah, met sa dimoun la dan Jannah." E dan lemwa de Ramadan, ki li rekomande osi pou nou fer, anvway maximum daroud ek salam lor Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Daroud ek salam ena boukou barakat, ena boukou vertu. Tan ki nou kapav, nou anvway maximum daroud ek salam lor Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sirtou dan lemwa de Ramadan, nou pou gagn boukou thawab ladan. Li rekomande osi fer astaghfirullah maximum. Bann frer, bann ser ki ena letan, zot lib, zot kapav fer maximum astaghfar. Res lir, sirtou si kapav lir sa astaghfar la, mo pou lir li, kelke bann frer ki pe tann mwa, bann ser ki pe tann mwa, dir mo la apre mwa, pou ki zot resi gagn prononsiasion la. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Donk, li rekomande nou lir sa, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ena boukou barakat ladan, sirtou dan lemwa de Ramadan, nou lir li. Nou montre nou bann zanfan si lir li, nou montre nou fami lir li, inshallah, nou pou tir maximum bienfe dan lemwa de Ramadan. Nou fer dua ki Allah tabarak wa taala gid nou sur le droit chemin. Allah tabarak wa taala fer nou viv nou lavi lor prinsip e sunna Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou pou lev lame, nou pou fer dua, afin ki Allah tabarak wa taala, dan sa ler ki dua kaboul la, Allah aksepte nou dua. Rapel bien, bann frer, dua, mo ti dir li yer, dan pe inport ki lang ou fer dua, Allah li pa get ou lang li, li get ou sinserite. Dan ou leker, dua ki ou ena, ki permisib, enn dua ki permisib, ou demann sa dua la avek Allah, ou dir, "O Allah, sa dua la, mo ena dan mo leker, o Allah, aksepte li." Dan sa ler iftar la, Allah li aksepte nou dua. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللهم ربنا تقبل منا عباداتنا في شهر رمضان، وتقبل منا تلاوتنا القرآن في شهر رمضان، وتقبل منا دعاءنا وسجودنا وقيامنا وركوعنا ببركة هذه اللحظة المباركة وببركة هذه الساعة المباركة. اللهم ربنا تقبل منا أعمالنا الصالحة في شهر رمضان. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Karim. Tou bann frer ki ansam avek mwa ki pe lev lame, tou bann ser ki ansam avek mwa ki pe lev lame, pe demann dua, o Allah, aksepte nou dua ki permisib. O Allah, gid nou lor semin e prinsip Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah, tou bann mouselman, tou bann frer ki dan difikilte, tou bann ser ki dan difikilte, o Allah, tir zot dan zot difikilte. O Allah, atraver lemond, kot kot ena mouselman, dan sak lakaz mouselman, o Allah, vers ou lapli rahmet e barakat. Ya Allah, atraver lemond, kot kot ena mouselman, donn lokazion sak mouselman pou swiv prinsip e sunna Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, ou konn tre bien ki dua nou anvi demande, ou kone dan nou leker ki dua ki jaiz. O Allah, kan nou pou terminn sa dua la, pou res kelke minit avan ki azan done, o Allah, sa dua ki nou tou pou demande la, nou dua personel, o Allah, aksepte sa dua la. Par barakat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, aksepte sa dua la. O Allah, par barakat Muballigh Azam, Safir Islam, Allama Shah Muhammad Abdul Alim As-Siddiqi Al-Qadiri Madani rahmatullahi alayh, ki tre souvan ti pe dir, "دکھا دے یا الٰہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے، جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے۔" Donn nou lokazion pou al a Makkah al-Mukarrama, donn nou lokazion pou al a Madinah al-Munawwara. إن الله الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Inshallah, mo retrouv zot a demin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Port Louis, nou 17h56, nou res ankor 2 minit pou ki azan done. Wassalamu alaikum.